Nomber ta Ciante Laclé. Pa nos grupo, nos ta organisando e evento di Ban Uni Man Family Night and Raffle Event. E ta un fundraising event unda nos ta bay recauda fondo pa e non-profit organization Ban Uni Man pa cria nos muchanan. Nan ta un non-profit cu ta yudando mas di 800 mucha rond di 50 diferente scol na Aruba. Nan ta dedica na traha desayuno pa muchanan di peuter, kleuter, basisschool y tambe cu ta keda na Traimerdia. Ta un honor pa por recauda fondo pa nan y pa por yuda e futuro di Aruba cu nos muchanan. Nos evento ta bay tuma lugar mañan mes, diabierna 31 di maart, 6 or di atardi pa 10 or di anochi na centro di Bario Noord. Tambe tin snacks, coy bebe, live entertainment di melodia, Level Up Brass Band y ademas esey, nos tambe ta bende raffle tickets tambe. Un ticket ta 10 florin, un buki ta 100 florin. Anto, nos ta spera cu e comunidad di Aruba por bin na nos evento, no solamente pa pasa pret, pero tambe pa yuda nos organisacion.